Hello guys, aji bi ahi kena ase. Aji la topic tu ekdum, ki kobo, bishi mon dukh la ase de. Aro bishi, ki kobo, hunibole bi napara la history, history nohoi etu. Asol ami khan la life te happen kura la na. Etu ki ase? Apni khan ke thumbnail te bi dikhai dise. Tate janibo hoile bi ki hoise ami khan Nagaland tu ho. Aya, ami khan tu ena la tu video tu nabanai de. Hoile bi ami khan bosti te ase. Hoile bi moi khan tu hodai din enia news khan aru ki khan sai thaki de. Hoile bi enika he biya biya rasta, biya biya phale bishi ja dikhi ase de. Etu bi bosti te nohoi kena town te thaka khan na. Enika bishi happen kuri ase de. To etu ami olop kobole mon ja tu. Are, mistake kuribo koile asol tu ami khan bosti manu khan para bi mistake kuribo tu olta. Hoile apni khan tu jania manu ase, aro likha pura manu ase, aro rich na, ena khan ase. Kile ena la kam bi kuri thake ho? Are, dimag bi olop bhabi sabi na. Are, ki hoise? Aro hodai din enika hi kuri kena jabo naki? Ekta chukri iman bacha khan ke tak bi ena nacharile tu kina thakibo ami khan Nagaland tu? Etu apni khan bhabi sabi de. Aro etu khan ke thoria tu khushi tu paise de. Hoile bi aro ene ki la action lobole ase, etu right action tu ene thik lobo lage etu khan. Nahoile tu next day bi enika enika hi hoi jabo. Etu karne morom para etu khan ke thik action, strict action lobi de. Etu bi ami koi di ase apni khan ke. Aro, aya, kobole bi napara ekta ene ase de. Sabi to, enia iman chutu bacha ke enia kuri dia tu ki hoise? Olta bosti te ami khan tu shanti kuri na bohi ase de. Hoile ami khan bi kitia video dikhabo, Dimapur Kohima la ki ki la eni video dikhibo, etu time te ami khan bi iman shanti nahoa hoi jai. Ki ki la happen, bishi happen kuri ase de tate phale. Etu karne olop ami khan Naga manu khan control kuribo lage. Etu accuse kura manu khan hoile bi, tai khan la bacha bi enia happen kurise koile, apni khan la family enia happen kurise koile, kina bhabibo? Etu bi buji kena, moi pura manu ke nakura ke de, thik bhabi kena hi manu khan ke bi kuribo lage de. Nahoile tu apni la bacha khan ke bi enia happen kurise koile tu apni khan bi kitia bi nacharibo tu na. Etu karne apni khan bi biya nabhabi de. Galat kura manu khan bi hoile bi upai nai. Etu tu apni khan bi ki saza pabole ase, thik saza dibi koi kena etu bi janai dia ase. Aro bishi hoshiar kuri na etu chokra chokri khan bi, bacha khan bi, etia tu Nagaland bi kiba safety nai de. Etu pra advance ja nahoi kena bishi letra aro bishi disturbing, bishi kiba enika hi galat la rasta te bishi ja manu ase. Bura buri, chokra chokri, eku nai. Sob manu enika ase etia tu. Etu karne hoshiar kuri na thakibi de koi na etu bi janai di ase. So, bye bye. Etu hi ase. Aro moi olop apni khan ke video gana ekta dikhabole ase. Etu bi etu la related la gana ase. Etu bi apni khan ekbar huni lobi de koi na etu bi janai di ase. Bye bye. A child of 14, innocent and young. Etu biya kam na pahoribola kam. Surom map na dibola kam. Ena manu karne society te jaga nai. Rape, sexual abuse, etu bi bacha khan ke. Moi khan etu saitan kam ke khushi na pai. For every child, moi khan hat milai na khara kuribo ahebi. Uthibe amar Naga manu, mok khurai na jabi. Moi khan laga bacha khan karne. Ekjon, ekjon hat melibo. Etu biya kam to aji di debo. A man of 43 should have known better, but ki pra harai dibo tai la suku te. Etu awaz pra baja ke bhoi anishe, mon te halitia bhoi, khushi nai hoishe, sapna thaka sob harai khudom hoi jaishe. Rape, sexual abuse, etu bi baja khan ke. Moi khan etu sai tang kam ke khushi na pai. For every child, moi khan hat melai na khara kuribo ahebi. Uthibe amar Naga manu, mok khurai na jabi. Moi khan laga baja khan karne. Ekjon, ekjon hat melibo. Etu biya kam to aji manu ke hoi ase. Kali moi jon laga joka te hobo pari. Wake up, dear Naga, stand strong and unite. Etu biya kam to khudom kuri debo. Manu jaka te happen kura. Aji sapna te pa nishna ekta moi khan jaka te happen kura ase na asurit lagi. Nature khan ta nature ghor manu ki suro mani ase ho. Morom dekhai dibo laga time na hoi. Biya kam kura lokai rakhibo laga humoi nai. Galti thaka manu ke sajai dibo laga humoi ase. Moi khan laga society te voice sob hatai debo. Rape, sexual abuse, etu bi baja khan ke. Moi khan etu sai tang kam ke khushi na pai. For every child, moi khan hat melai na khara kuribo ahebi. Uthibe amar Naga manu, mok khurai na jabi. Moi khan laga baja khan karne. Ekjon, ekjon hat melibo. Etu biya kam to aji manu ke hoi ase. Kali moi jon laga joka te hobo pari. Wake up, dear Naga, stand strong and unite. Etu biya kam to khudom kuri debo.